buangh mbuo mienh muoz. Ih hnoi haiz nor guaix maaih norqc norqc heuc kuh muangx haic nyei. Mangc mv baac norqc norqc. Ov, ndaaih nyei. Ndaaih ziouc huaav nyei. Naaiv ih hnoi yie mbuo naaiv duih mbiungc ov, mienh muoz-doic aac, yie mbuo naaiv duih mbiungc hmuangx duih taux hitv lungh ndorm, zungv maiv gaengh dingh. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc, naaiv dorngx dauh duih mbiungc daaih haaix nor dorngx zungv buatc opv nzengc. Ih bangc mv deix i jiex hnoi zoux ziangx gong aqv. Mv deix i jiex hnoi mienh muoz-doic zungv ninh mbuo zungv ciepv ziangx lingh. Deix duih mbiungc nor yiem biauv hnangv, maiv zoux nyungc. Wuov biouv ndortv yaangh nzengc ni. Mbuo mienh muoz mv dangh hotv nyei fai? Nduov oc, mbuo mangc naaiv buov naaiv biouv, yie mbuo naaiv heuc zoux biouv-hliangv, ndortv yaangh nzengc ndau guaix naaiv. Mv deix naaiv mv nangc oix nyanc. Maaih deix zingh dorng maeng, maaih deix yaangh naaiv mborqc. Ih hnoi norm video naaiv yie zoux, yie qiux a'nziaauc bun mbuo mienh muoz mangc hnangv oc. Yie mbuo naaiv duih mbiungc, duih mbiungc daaih haaix lauh zungv cuotv wuom nzengc ndau naaiv. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc, haaix lauh zungv cuotv wuom. Haaix lauh zungv cuotv wuom nzengc. Janx zuqc yie zuangx diuh ga'naaiv ndau qaqv nor, mbuo duqv se wuov ziangh fai maiv ziangh duqv lauh deix mv buatc aqv. Ndau qaqv. Mingh mangc gaax oc. Naaiv ndau duih mbiungc daaih mbiaangx haic oc. Yie zuangx zungh wuov diuh mbuo heuc zoux gong gaaix nor wuov. Wuov naaiv. Naaiv wuom liouc nziex daaih. Yangh nzengc nyei, mv diuh oix zuqc suiv jiex oc. Zuqc suiv guangc oc mv diuh. Naaiv diuh se mbuo heuc zoux gong gaaix. Dongh hnangv yie zuangx duqv i diuh nor, zuangx duqv i diuh nor guonv maaih diuh daic mi'aqv. Naaiv se yiem ndiev go haic oc, yiem ndiev wuov diuh, wuov yiem ndiev Son La dorh nzuonx daaih, bun youz doic ninh bun daaih. Diuh se gong gaaix. Mv deix se da'buv cung oc, da'buv cung daaih uix dungz, dungz miev mv deix. Wuov duih mbiungc daaih haaix lauh zungv cuotv wuom nzengc. Yie nyei wuom dangx mingh, yie ndau mangc gaax. Yie mbuo naaiv mv dangh duih mbiungc haic oc. Naaiv mbuo mangc haaix lauh zungv nduan nzengc. Naaiv oc, lomc haaix lauh zungv nduan nzengc ni. Maaih huv baav mienh muoz-doic nyei mbiauh ciepv zengv kuv maeng ziangh maeng gaax. Maaih huv baav ziangh ciepv ziangx. Maaih deix mv gaengh ciepv lingh haic. Maiv gaengh ciepv deix ninh yiem go, ninh mbuo maiv gaengh maaih, maiv gaengh maaih wuom daaih ciepv. Mv deix i zinh hnoi nor se wuom gaux nzengc aqv. Naaiv duih mbiungc lauh zungv nduan nzengc. Naaiv yie faaux ndau daaih mangc gaax wuom. Wuov ndorn guaav. Yie mbuo naaiv norm ziangh hoc se 10 dimv, 10 norm ziangh hoc lungh ndorm zanc. Aav lamh deix luanc aqv. Ih kaaix naaiv fungc maaih wuom, maaih wuom aqv. O, maaih nyei naaiv. Naaiv wuom cuotv nyei. Mv maaih ga'naaiv zeiv zuqc wuom nyei. Naaiv yie caux jienv faanx aqv. Yie kaaix yie ndau zungh ndie, mv nzunc zuangx daaih ziangx fov. O, ziangx nyei, buonv wuom camv haic orqc. Wuom camv. O, naaiv maaih i norm biouv. Biouv gauh. Nzueic haic yie nor guaix. Naaiv zungv se biouv gauh lorqc. Waac wuov ninh mbuo buatc, ninh zingh dorh maaih zeiv maaih qiex norm biouv, maaih qiex norm biouv gauh. Yo. Aav lamh deix maaih wuom aqv. Zuqc deix. Dongh hnangv yie zuangx zungh ndor nor lorqc. Zuangx zungh ndor wuov diuh, a'cangv yie bun mbuo mienh muoz mangc wuov, dongh wuov diuh gong gaaix wuov, zuangx gau maiv ziangh. Zuangx duqv ndutv ndutv diuh hnangv. Diuh lih tau naaiv maiv ziangh. Mv deix lai-gaam zungv laaih nyanc duqv buatc nyei. Naaiv lai-gaam lorqc. Mbuo mienh muoz oc, dongh mv diuh lai-gaam naaiv se ninh zungv yietc diuh ndie oc. Mv gunv nor deix da'nyeic nzunc yie daaih ca'lengc ziux norm video yie gorngv bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv dongh mv diuh lai-gaam naaiv. Diuh naaiv mbuo heuc zoux lai-gaam oc. Yiem maaih gorm nyei dorngx nor maaih camv haic nyei. Mbuo mienh muoz mbuo nyei dorngx yie zungv huaax daaih se mbuo mienh muoz nyei deic-bung maaih camv. Naaiv yie mingh lorz nzuonx daaih zuangx daaih, zuangx duqv diqv dien naaiv. Deix da'nyeic nzunc yie gorngv dongh diuc lai-gaam nyei ninh zoux ndie nyei gauh bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv oc. Hitv nor yie mv gaengh gorngv aqv. Nyei wuom kuh aengx ndortv mi'aqv, yie mingh mangc. Ih hnoi duqv mbiungc yaauc. Naaiv maiv zien aqv. Duqv nzunc se zien aqv haaix daaih. Duqv nziex, ndau mbiaangc haic, zuqc yangh ndau. Mbuo mienh muoz zungv haiz zengv duih mbiungc orqc. Ih hnoi duih mbiungc haic. Hnangv cingx qangv ndaangc nor yie gorngv wuov norm video yie ziux daaih bun mbuo mangc a'nziaauc hnangv oc. Mangc gaax yie mbuo naaiv yie mbuo duih mbiungc naaiv se nor hnangv se. Ov, ndau guv cuotv nor yangh hnoi nyei. Cuotv nor yangh hnoi daaih niaa. Naaiv, lamh duqv nyanc oc. Orqc. Naaiv, mbuo mangc naaiv maah ni. Orqc. Ziangh cuotv yietc nor hnangv. Ziangh zuqc naaiv cuotv camv nyei, cuotv camv nyei, hnitv maiv gaengh, hnitv maiv gaengh gorngv zuqc cuotv. Aav lamh deix duqv nyanc aqv. Wuov ndortv haic. Yie maiv nzuonx aqv. Mv zungh se biouv, biouv-gauh. Naaiv liuz zunv naaiv. Duqv oc, laengz zingh mbuo mienh muoz ziux daaih bun mbuo mienh muoz mangc a'nziaauc hnangv. Haaix dauh mangc nyei nor se mbuo mangc, maiv mangc nor mbuo aengx mangc baengh nyungc zunv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz daaih camv. Ndau naaiv biouv haiz camv haic nyei.